Y bueno, ya lo anunciábamos, ya lo estábamos conversando. Gerardo Rivera, él es el chef corporativo de Grupo Posadas, Fiesta Americana, que nos va a presentar un nuevo restaurante aquí, en este bello edificio, en este bello hotel que es el Fiesta Americana. Gerardo, ¿cómo le va? Bienvenido, buena tarde, un gusto Buenas tardes, saludarle. pues mucho gusto y gracias por estar aquí. Comida libanesa en Yucatán, que tenemos tan hondas raíces de yucatecos, de libaneses en estas tierras. Baharat se llama el... Bajarat, que son especies el término, o sea, es la traducción, se diría así. Y la verdad es que hicimos una fiel representación de los platillos libaneses. Sí le pusimos algún toquecito. Por ejemplo, aquí tenemos un hummus que le pusimos habanero, porque bueno, ustedes tienen ese toque tan específico de este chile. Un habanero rebajado, Sí, digo, claro. suavizado para que Suavizado. no agreda. Para que no pique tanto. Pero bueno, en la comida libanesa le meten también mucho chile, o sea, el chile serrano o el chile verde es parte también de las recetas dentro de esta comida. Y bueno, pues se lo metemos aquí con el habanero para darle ese toquecito también. Entonces, ese es un hummus de Es, garbanzo. este es un hummus de garbanzo con habanero. Hicimos una pasta de habanero junto con especies y le dimos este toque, ¿no? Acá tenemos el kepe bola, que bueno, ustedes ya lo adaptaron sumamente bien, como decías, y que son los kibis, famosísimos kibis aquí de Yucatán, y que también seguramente van a ser un éxito. Aquí tenemos los mamules, los que estamos platicando hace ratito. Esos que nos han conversado que de Tecash, en Tecash la familia Nasib lo rescata, según dice la historia, pero bueno, se ven riquísimos, Sí, ¿eh? estos están rellenos de nuez y dátil. Es una masita un poquito firme, viene relleno de esta parte de dátil y de nuez y cubiertos con azúcar glass. De ahí ya tenemos el black alba, que es bueno, es la parte de filo junto con esta mezcla de nuez y con este jarabe que perfumamos con azahar y con cáscaras de naranja, que también queda muy rico. ¿Qué otros platillos van a estar incluidos en el menú? Híjole, tenemos de la cocina típica libanesa, tenemos prácticamente lo más representativo. Tenemos las hojas de parra, tenemos las calabacitas rellenas, que es una maravilla. Esta calabacita que se vacía y se rellena de esta mezcla de arroz y cordero, que precisamente que Riquísimo, estamos sí. hablando del cordero, y se cuecen como la cocción está típica de la cocina libanesa, que es con un plato encima para que haga presión, porque todas las partes, tanto de las hojas de parra o las hojas de col o las calabacitas rellenas, se hacen a presión. Entonces pones un plato para que haga esta presión, se pone el caldo y va cociéndose lentamente y el plato va haciendo presión hacia abajo para que no se revienten y no se rompan estos productos que van rellenos. Entonces, seguimos fielmente toda esta parte De los de los procesos procesos de la cocina. tradicionales. Exacto. Y bueno, siendo un chef corporativo, Grupo Posadas, viajas por todo el país, Así entonces es. dejas en buenas manos la cocina de Baharat. Claro que sí. Aquí tenemos a Patti y que bueno, que lleva muchísimos años dentro de la propiedad y está haciendo un espectacular trabajo. Y todos los cocineros herederos de toda esta tradición de la cocina libanesa, que también tiene el restaurante. ¿Ya abrió formalmente? Abrimos el día de hoy, Hoy. entonces los esperamos, estaremos para comidas y para cenas. Comidas Y y bueno, seguramente cenas. van a disfrutar muchísimo, van a encontrar el baba ganoush y van a encontrar muchísimas entradas de los encurtidos de vegetales, vamos a encontrar el tabule que está buenísimo, con todo ese aroma de las hierbas, como de la hierbabuena, del perejil, junto con la frescura del pepino, del tomate, junto con este trigo y la parte de acidez de limón y el aceite de oliva, que hace un espectacular, aunque suena muy sencilla esta ensalada, pero la verdad que es una delicia y que seguramente poco a poco irán descubriendo en nuestro menú y que se vuelva una tradición venir a este hotel, que bueno, es una tradición dentro de la plaza, el Fiesta Americana, y que bueno, que ahorita tienen esta opción de este restaurante libanés. Y muy familiar, con amplio estacionamiento disponible para toda la familia. Comidas y cenas en el Baharat. Está ubicado aquí enfrente, Cercano ¿no? al lobby. Sí, ahí debe estar en el... Está aquí en el lobby, está el restaurante. Sí, porque tenemos la otra especialidad enfrente y el Baharat ahora como parte de esta aportación. ¿Algún otro detalle, Gerardo Rivera? Pues los esperamos y en cualquier parte seguramente de la República, en alguno de los hoteles que manejamos en la marca, como a los Aqua, a los Granos, Fiesta Americana, pues seguramente nos veremos y nos saludaremos. Para la gente que nos está acompañando, ya a partir de hoy Baharat ya está abierto y además probado por gente que le sabe a la cocina libanesa, O sea, ¿no? hoy fue nuestro examen. Hoy fue el examen. Hoy fue el examen y lo pasamos muy bien. Lo pasaron muy Así bien es. y aprobado y se queda
implementación del menú. Ese mamul está extraordinario, es un bocadito delicioso. Pues ahorita con un buen cafecito más sin culpa, nosotros. como dicen aquí, ¿no? Así es. Gracias, Gerardo. Un placer y los esperamos.